una. Hello Zet. Hello sa bata ingon. Happy 18th birthday. Wish you all the best. More blessings to come. Og padayon dira kang Lord ha kay na-miss ka ni Lord ug na-miss ka namo. Kaya sa ikot ka Lizette ya. Hello. Uy. Birthday. Palitin kay Lord. Palitin kay Lord pala. Palitin kay Lord. In love na siya Uy. kay Lord. Ikaw na minimo ba? Tsaka Kantal. nami presentation sa imo. I want to play the guitar because gusto lang ko. We loves you. We loves you. We loves you. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Lizette. Hope nga dili jud minimo malimtan. Bisag karon dalaga na ka. Dalaga na ka. Yes, dalaga na ka. Liga na. Pinya na. Sige, padayon. Again, happy birthday. Karon na naka sa legal age, pwede na ka makulong sabaan. Pwede na ka makulong tungod sa imong kasabaan. Hehe, joke lang. No, ikaw yung sabay ko siya. Tanga, tamunay ko meeting ang tanga. Uy, tabunan nagtagtabunan. Dito na, lingaw lang ni paan ka na sa dili jud ka na ako malimtan ko tungod kay sa imong kuan sa imong gihatag experience diri sa amon ni Kuya Palwa, especially sa ako. Ug nagpasalamat kay kung dako sa imo ana. Hope that sooner mag-meet ninyo gusab gani. Hope that sooner magkauban ta, magpangalaga dira kang Roy. Basta I love you. J-Mark loves you so much. Love you no. Ano Uy, pagkakaya ka dira. No emotional attachment. Pagkakaya ka dira ya. Basta I'll never forget the experiences we had gani. Jude. Ikaw pa ingon yo. Tama. Ikaw, ikaw nang istorya ta na. Naulaw na ko. Siguro lang. Sa paman. Naunta da sa inyo. Ang ta. Iten na ka. Unya na nang uyab ha, unya na. Ay sa jud pag unsa-unsa dira pagigayag ka. Salamat. God bless. Matthew 28:20. The Lord will be with you always until the end of age. O kami pod, we will be with you always until the end of age. Salamat Les. Salamat sabaan. Ikaw ya. Sa swim. Uy! Sama na, shortest verse. Ikaw ya. Basta, dahil lang good. See you on top. Amen! Tara. Salamat! Ida